Аван хаклӑ куракансем, кӑҫал пирӗншӗн питех те паллӑ ҫул. Чӑваш Енӗмӗр пӗр ӗмӗр тултарчӗ. Шӑпах 100 ҫул каялла республика ертӳлӗхӗн тытӑмӗ те йӗркеленсе пынӑ. Ҫав шутра статистика управленийӗ те. Вӑл 1920 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Паян эпир хамӑр хӑнана, Чӑвашстат ӗҫченне Светлана Николаевна Низамовӑна тата унӑн ӗҫтешӗсене ҫак ҫавра ҫулпа саламлатпӑр. Тавтапуҫ сире. Светлана Николаевна, статистика тытӑмӗ пӗлетпӗр ӗнтӗ вӑл ҫӗршывшӑн та, республикӑшӑн, кашни хулапа районшӑн, кашни ялшӑн тата кашни ҫыншӑн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тӑвать. Вӑл пур ӗҫ-пуҫа та ҫырса хисеплесе пырать. Ку вӑл кулленхи ӗҫ тепӗр. Унсӑр пуҫне тата Чӑвашстат темиҫе ҫулта пӗр хутчен питӗ пысӑк ӗҫ туса ирттерет вӑл халӑх ҫыравӗ. Кӑҫал та пулмаллаччӗ, анчах та лару-тӑрӑва шута илсе ӑна эпир пӗлетпӗр каяраха куҫарнӑ. Хӑҫан пулӗ ҫак пысӑк ҫырав тата унӑн пӗлтерӗшӗ пирки те хамӑр куракана аса илтерсе хӑварар-ха тепӗр хут. Ҫыравсем пире иртнӗ пурнӑҫпа ҫыхӑнтараҫҫӗ, пуласлӑха тума пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑх социаллӑ программӑсем тӑваҫҫӗ. Килес ҫулхи апрельте иртекен ҫыравра эпир халӑх йышне пӗлетпӗр, социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталаннине куратпӑр. Малтанласа ӗнтӗ ҫак халӑх ҫыравне палӑртнӑччӗ кӑҫалхи октябрь уйӑхӗнче ирттерме. Пӗтӗм ҫӗршывра чир сарӑлнине пула ку пысӑк мероприятине урӑх вӑхӑта куҫарчӗҫ. 2021 ҫулхи апрельте пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вӑтӑрмӗшсен. Тӗп уйрӑмлӑхӗ ҫак ҫыравӑн ҫӗнӗ цифра технологисене усӑ курни. Ҫынсем патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗнче, кӑна ӗнтӗ вырӑсла «Единый портал государственных услуг» теҫҫӗ, ҫырава хутшӑнма пултараҫҫӗ. Электронлӑ ҫырав листисене вӗсем хӑйсем ҫинчен тата тӑванӗсем ҫинчен кӗртме пултараҫҫӗ. Интернет ҫырӑва хутшӑннисем кун пирки ҫирӗплетсе код илеҫҫӗ, ӑна ҫыравҫӑсене кӑтартмалла. Ҫыравҫӑсем планшетпа усӑ кураҫҫӗ, пӗтӗм даннӑйсене ҫавӑнта кӗртеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ ҫырӑва хутшӑнма пулать стационарлӑ участокра. Ҫав шута кӗрет патшалӑх тата муниципаллӑ пулӑшу паракан нумай функционаллӑ центрӗ, ӑна вырӑсла МФЦ тетпӗр ӗнтӗ. Светлана Николаевна, технологисем пирки калар-ха та эсӗ. Паллах ӗнтӗ, вӗсем пирӗн пурнӑҫӑн кашни тытӑмнех кӗрсе пыраҫҫӗ. Пурпӗрех ҫынсем хӑшӗ-пӗри хӑранине пӗлтереҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫак эсир пуҫтарнӑ хыпар-хӑнар вӑл кирлӗ-кирлӗ мар ҫӗре тухса кайма пултармӗ-ши? Ҫакна мӗнле патшалӑх сыхлать ҫак хыпара? Ку программа пухакан информацие шанчӑклӑ хӳтӗлеме май парать. Тата ҫакна та илтме пулать. Хӑшӗ-пӗри килне хваттере е киле пырас пулсан, ют ҫын килес пулсан, ӑна мӗнле пӗлсе илмелле-ха? Тен, вӑл пачах та усал шухӑшлӑ ҫын та пулма пултарать, эп ҫыравҫӑ тесе килме пултармас-и? Удостоверени пулать, ун ҫумӗнче пӗрле паспорчӗ пулмалла. Тата ҫыравӑн символикӑллӑ ытти тумтир, мӑя ҫыхмалли шарф, жилет, планшетпа кӑвак сумка-портфель тата ҫыравҫӑ пирки участока та шӑнкӑравласа пӗлме пулать. Ҫыраври ыйтусем пирки калас пулсан, пӗлетпӗр ӗнтӗ пурнӑҫ улшӑннӑ май, ахӑртнех ҫак ыйтусем те вӗсем те ҫӗнелсех пыраҫҫӗ. Ҫитес ҫыравра вара ҫӗнӗ ыйтусем, тен, ҫӗнӗ енсем, ҫӗнӗ темӑсем пур-и? 2010 ҫулхипе танлаштарсан ҫыравсенче улшӑннӑ ыйтусем те пур тата хушни те пур. Сӑмахран, вырӑс мӗнле чӗлхе пӗлнисӗр пуҫне тата мӗнле чӗлхепе калаҫнине ыйтаҫҫӗ. Вӗренӳ пирки ыйтусем хутшӑннӑ, ӑҫта малтан пурӑннӑ, ҫавна та ыйтаҫҫӗ. Ҫакна та каласа хӑварас килет. Укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илни ҫӑлкуҫа пирки кӑна ыйтаҫҫӗ. Ӑна палӑртма ыйтаҫҫӗ ҫапах та. Светлана Николаевна, ҫырав тӗрӗс пултӑр тесен, вӑл каларӑмӑн патшалӑхшӑн питӗ кирлӗ, экономикӑна аталантарма, планлама, палӑртма та кирлӗ терӗ-ха эсир. Вӑл тӗрӗс пултӑр тесен, ахӑртнех пур ҫынна та 100 проценчӗпе ҫырава явӑҫтарма майӗ те ҫук пуль. Е тата калӑпӑр, пӗр ҫынах калар-ха эсир ун патне килне те пыма пултараҫ ҫыравҫӑсем тесе, е вӑл хӑй те нумай функциллӗ центра кайса ҫырӑнма пулать тесе. Ҫакнашкал икӗ хутчен ай ҫырӑнччӑр тесе мӗнлерех йӗркелеҫҫӗ ҫак ӗҫ-пуҫа? Многофункциональный центрта ҫырава хутшӑнсан ун пирки ҫирӗплетекен код илеҫҫӗ, ӑна ҫыравҫӑна кӑтартмалла. Ҫырава хутшӑнни пирки. Кил-ҫуртсӑр ҫынсене ҫырава кӗртнӗ хыҫҫӑн справка параҫҫӗ, икӗ хут ҫырава ан кӗтчӗр тесе. Калӑпӑр, ҫак ҫырав пынӑ тапхӑрта пӗр уйӑхра, ҫитес ҫулхи апрель уйӑхӗнче ҫын вӑрахлӑха командировкӑна кайнӑ пулсан е вӑл ӗҫлеме тухса кайнӑ пулсан урӑх ҫӗре, ун мӗнле хутшӑнмалла ҫак ӗҫе? Ҫырав вӑхӑтӗнче ялан пурӑнакан вырӑнти ҫынсене шута илеҫҫӗ. Ӑҫта ытларах ҫын пурӑнать, ҫавӑнта вӗсене ҫыраҫҫӗ. Ҫӗршывра апрелӗн пӗрремӗшӗнче нуль вӑхӑтне пурӑнакан ҫынсене пурне те шута илеҫҫӗ. 14 тултарнӑ ҫынсем ыйтусене хӑйсем хуравлаҫҫӗ. Унтан ҫамрӑкраххисем пирки ашшӗ-амӑшсем пӗлтереҫҫӗ. Ҫырав вӑхӑтӗнче никамӑн та нимӗнле те документ кӑтартмалла мар. Ют ҫӗршыв ҫыннисене, ҫулталӑкран ытларах пурӑнаканнисене е пурӑнма шутлаканнисене кунта шута илеҫҫӗ, ӗҫлеме килнисене те е вӗренме килнисене. Кил-ҫуртсӑр тӑрса юлнӑ ҫынсене ӑҫта кураҫҫӗ, ҫавӑнта ҫыраҫҫӗ. Ун пирки вӗсене справка параҫҫӗ. Иртнӗ ҫырав вӑл ӗнтӗ пулнӑччӗ 2010-мӗш ҫулта. Пирӗн те чӑвашсем тӗнчере шел пулин те йышӗ чакнине кӑтартса пачӗ. Тата унсӑр пуҫне тепӗр япӑх хыпар та теме пулать пуль. Пирӗн чӑваш тесе калакансем те, анчах та тӑван чӗлхене пӗлместпӗр тесе калакансем йышланса пыраҫҫӗ. Сӑлтавӗсем паллах питӗ нумай. Вӗсене эпир халь кунта сирӗнпе каласа пӗтереймӗпӗр те. Анчах та ман шухӑшпа ҫакӑнта тепӗр сӑлтав та пулма пултарать пек. Калӑпӑр, ҫак ҫырав хучӗсене, ҫырав листисене тӑван чӗлхепе мар, вырӑсла хатӗрлени. Ҫакӑ сӑлтав пулма пултараймасть-ши? Пӗтӗмӗшпе илсен ыйтусем вырӑсла. Анчах та вырӑсла пӗлмен ҫынсем валли чӑвашла, тутарла тата ытти чӗлхесене те куҫарнӑ. Ҫавна пӗтӗмпех программӑна кӗртеҫҫӗ. Ӑнлантарса памаллисем те ҫав чӗлхепе пулаҫҫӗ. Ҫырӑва хутшӑнакансем хӑйсен тӑван чӗлхине суйласа илсе ыйтусене хуравлама пултараҫҫӗ. Урӑхла каласан, кашни ҫыравҫӑ чӑвашла та калаҫма пултарать. Калаҫма пултарать. Хӑйӗн пӗлнӗ тӑван чӗлхипе калаҫма пултарать. Ку паллах савӑнтарать. Светлана Николаевна, паллах эпир шанса тӑратпӑр, ҫитес ҫулхи ака уйӑхӗнче ҫак ҫырав вӑл тӗрӗс-тӗкел йӗркеллӗ иртсе каясса. Ҫапах та вара унӑн пӗтӗмлетӗвӗсем хӑҫан пулӗҫ-ши, хӑҫан эпир пӗлме пултарӑпӑр унӑн кӑтартӑвӗсене? Ҫӗнӗ технологисене усӑ курса ҫак ӗҫе ҫӑмӑллатса 2021 ҫул вӗҫӗнче кӑтартусем паллӑ пулас тесе шанса тӑратпӑр. Тавтапуҫ, Светлана Николаевна, ҫак нумай ыйтӑва ҫыравпа ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатнӑшӑн. Ман шутпа, пирӗн куракансем те ҫак ҫырава хутшӑнмаллах иккенне тепӗр хут ӑнланса илсе, туйса илчӗҫ тесе шанса тӑратпӑр эпир те. Эпир те шанса тӑратпӑр ҫырӑва пурте хутшӑнасса. Паян эпир ҫитес ҫулхи халӑх ҫыравӗ пирки Чӑвашстат ӗҫченӗпе Светлана Николаевна Низамовӑпа калаҫрӑмӑр. Аса илтеретпӗр, халӑх ҫыравӗ 2021 ҫулта ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вӑтӑрмӗшчен пырать. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.